Jisu noqu kavetani. Ena bula ga oqo, Jisu noqu kavetani. Ena noqu inono, ni sa lewa mai na lagi, na lagi e sa namuko. Au na sega ga ni rere, e vukui au. With the Savior, and with the Savior as my pilot, I shall cross the ocean wide. And with the Savior as my pilot, I shall reach the other side. Though the storms of life surround me, and the breakers cause me fear, they shall never overthrow me when my Savior is. Jisu, Jisu noqu kavetani, ena bula ga oqo. Jisu noqu kavetani, ena noqu inono. Ni sa lewa mai na lagi, na lagi e sa namuko. Au na sega ga ni rere, e vukui Karisito. Keirau talei, keirau talei, ni qaravi tiko ena liga ni Kalou. Keirau talei, keirau talei, ni qaravi tiko ena liga ni Kalou. Keirau talei, keirau talei, ni qaravi tiko ena liga tawamudu ni Kalou. Keirau talei, ni qaravi tiko ena liga ni Kalou. And it's so good, yes, it's so good to be the arms of the Lord. And it's so good, yes, it's so good to be the arms of the Lord. It's so good, it's so good to be the everlasting arms of the Lord. It's so good to be the arms of the Lord. Keirau talei, keirau talei, ni qaravi tiko ena liga ni Kalou. Keirau talei, ni qaravi tiko ena liga ni Kalou. Keirau talei, ni qaravi tiko ena liga tawamudu ni Kalou. Keirau talei, ni qaravi tiko ena liga ni Kalou. Yes, it's so good, and it's so good to be in the arms of the Lord. And it's so good to be in the arms of the Lord. It's so good, it's so good to be in the everlasting arms of the Lord. And it's so good to be in the arms of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Veigauna buto au donuya tu, dau voqa na domo i Jisu. Ni dau drakica, ni sega na ka, au cegu niu rai ki vua. Veigauna, veigauna buto. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dau voqa na domo i Jisu. Ni ko ga noqu Kalou. Aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E dodonu, e dodonu, e dodonu mo ni laveti ena mataka vinaka nikua. Turaga Jisu, keimami cabe mai vakasoqosoqo lotu ena mataka nikua. Vakacava na draki ni bula duidui keimami dau lako curuma. Sega ni tarova ni keimami qaravi kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma tawayalani. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi tiko mai. Vinaka vakalevu na bula qaqa ni solia tiko vei keimami. Vinaka vakalevu na inuinui ni vakabauta ni qaravi kemuni ena mataka vinaka nikua. Turaga, keimami tautaunaki keimami ira na isoqosoqo lotu ena mataka vinaka nikua. A lavo ni bula duidui era lako curuma. Veika e sotavi, sega ni dau tukuni, sega ni dau vakamacalataki. E tu lo ga vei ira, era kauta ga mai vei kemuni ena mataka vinaka nikua, Turaga Jisu. Ni veisotavi, ni veitalevi, ni vosa vei ira, ni vakaukauwataki ira. Na iotioti ni gauna oqo e muri, Turaga. Sa batabata mai na neimami loloma. Sa yali na dina. Sa tiko ga na lotu vakarairai. Turaga, ni vukei keimami ena mataka vinaka nikua. Vakadeitaka na bula ni qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. O, me katakata tiko ga na lomai keimami na qaravi kemuni ena mataka vinaka nikua. Ni veisotavi, Turaga, ena mataka vinaka nikua. Dua na yaca e kau cake tiko mai, Turaga, o Iliesa Cakau. Tauvi koya tiko na mate ena review tiko ni mataka. O Turaga, keimami sa kaciva na yaca oqo. Na yaca mana, na yaca qaqa, na yaca i Jisu. O Turaga, vei ira tale ga era tu cake tale tu ga ena mataka nikua. Sotava tu na dredre, na mosi, na tauvimate. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na qaqa ena mataka vinaka nikua. Keimami nanuma neimami matanitu o Viti, Turaga, na veiliutaki, na turaga peresitedi, turaga na prime minister, na cabinet minister, na veika e lako curumi tiko, Turaga. O, ni tu vakarau, ni sotavi ira na veivakadeitaki, na vakatulewa e matau, e savasava, mo ni rokovi ga na Kalou ki na nodra bula. O Viti me lesu vei kemuni. Na matanitu o Viti me qaravi kemuni vakayalo vakaidina, Turaga. Keimami nanuma tale ga neimami yasana e tinikava. O ira na turaga bale, na marama bale neimami vanua. Vinaka vakalevu na nodra bula, keimami cabora, tautaunaki ira, Turaga. Na Turaga sa mai vei kemuni. Ni veivakadeitaki vei ira, Turaga. Na bula ni rokovi kemuni, na bula ni veivakadeitaki ena mataka vinaka nikua. Keimami nanuma tale ga na luve i Kalivari, luve i Viti, duidui na vanua era tu kina. So ra lako vaqito, so ra lako vakacakacaka, so ra lako vakavuli, so ra lako na gade. Turaga, na mataka vinaka nikua, na vanua cava ga era tiko kina Turaga, e yawa na veiwekani, e yawa tama, e yawa na tina, e yawa Turaga mai kemuni duadua ga sa voleka vei ira ena mataka vinaka nikua. Ni veisotavi kei na nodra bula me ra vakadinadinataka ni kemuni tiko na veivanua kece ga. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami rogoca. Ni vosa tale vakadua vei keimami. Ni vakavulici keimami Turaga, me keimami tamata dina, me keimami tamata qaqa. O Turaga, me keimami tamata lako vakayalomatua vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Na isolisoli e vakarautau Turaga, ni vosa vakalougatataka na veiliga taucoko, nodra cakacaka, na veika kece Turaga, me ra kila ni ka dina na soli ka vei kemuni, kei na vakarabailevutaki na nomuni matanitu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Sobuti keimami vata nomuni vakacegu, vakadeitaki keimami na mataka vinaka nikua. Keimami masu, keimami vakalesuya tale vei kemuni na rokovi, na dokai. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Kerea meda qai dabe sobu tale ra, taura na idabedabe ena mataka vinaka nikua. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ni taura tiko na gauna vinaka oqo, na vukuna ga na noda italatala qase ni valenilotu vinaka oqo e Kalivari. Meu veikidavaki rawa tiko vei keda na veiwekani eda tiko rawa na noda lotu ni veimama ni 10 ena mataka ni Siga Tabu vinaka edaidai. Da sa kidavaki taucoko tiko na lewe ni wasewase e 22, tekivu tiko mai na ikaciwa, yaco sara tiko yani e Lami, na veimatavuvale taucoko. Praise the Lord. Da sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka nikua. Na veikidavaki tale ga e gole tiko yani vei kemuni na wekai keimami, o ni sema tiko mai ena monalivaliva na mataka nikua, vei beka na yasai Viti, yasai vuravura. Sa taura na gauna oqo ena vukuna na italatala qase meu kidavaki kemuni tiko yani, kau nuitaka ni Kalou ena vosa vei keda ena mataka vinaka edaidai. Vei kemuni tale ga na neimami vulagi, kevaka ni se qai tiko beka vakadua na mataka nikua, dou ka talei vei keimami e Kalivari me keimami kidavaki kemuni. Kevaka o se qai tiko beka vakadua, o rawa ni sureti iko mada ga na wekaqu, rawa ni o tu cake mada ga na vanua o dabe tiko kina, me keimami raici kemuni rawa ka kidavaki kemuni tale ga. Dua beka vei keda? Dua na wekaqu sa tu cake tiko, ni tu cake tiko, kua ni rere, kua ni madua, ni tu cake. Dua na wekaqu sa tu cake tale ga mai cake. Dua tale. Dua tale. Tolu na wekaqu sa ratou tu cake tale ga mai muria. Haleluya. Dua tale na wekaqu marama sa tu cake e muria. Ni tu cake tiko, da tiko ga vakavuvale ena mataka nikua. Kalivari, veiraiyaki mada ga, kidavaki ira mada ga ena dua na vakasausau levu. Haleluya. Emeni. Amen. Ena vukuna ga na italatala qase ni valenilotu vinaka i Kalivari, na italatala Mosese Cakau, taura na gauna oqo meu kidavaki kemudou tale vakayadua na neimami vulagi. Vulagi iTaukei. Praise the Lord. Sa vakavinavinakataki tiko nomuni digitaka meda mai lotu ka da qarava vata na Kalou. Sa neimami masu, Kalou me na vakalougatataki kemuni ena siga vinaka edaidai. Au sega ni kila se o sa kidavaka mada ga koya e dabe tiko e yasamu. Kevaka se bera, vuki mada ga ena imawi, vuki ena imatau, liu e muri. Cavuta vou, marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya tale ga vua, Kalou yalodina na nodaru Kalou. Emeni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sa da vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona veivakauti bula tiko mai vei keda. Rawa ni da rawa ni yacova tale mai kina e dua na mataka ni Siga Tabu talei totoka edaidai. Vica ga na veitukutuku meda kila tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua, meu tokaruataka ga vei keda. Oya ena tomani tale tiko na noda vuli Vola Tabu na yakavi ni Tusiti. Oya ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Ena sega ni vakayacori tiko e dua na nomuni masumasu ni WM ena mataka ni Tusiti. Ia na vakayacori tiko ga vei keda oya na noda Bible study ena yakavi ni siga Tusiti sa tiko oqo e matada. Au tokaruataka tale, ena sega ni vakayacori tiko e dua na nomuni masumasu na marama, koya e dau vakayacori tiko na veimataka ni Tusiti, ena vakayacori tiko ga e dua na noda Bible study, oya ena yakavi ni siga Tusiti. Na noda masumasu na Zoom, sega ni veisau, tomani tale tiko na mataka ni mataka, mai na 5 ga ki na 6 ena veimataka taucoko sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Muria tarava tale tiko ga na noda lolo vakaiwasewase. Emeni. Ia, mai na 6 na mataka ki na 3 na kaloko ena yakavi. Sa vakavinavinakataki keda tale vakadua na lewe ni lotu ena noda yalodina tiko mai, na vuku ni noda veiqaravi levu eda vakayacora tiko mai ena veimasumasu kei na noda siga ni lolo ena loma ni macawa. Na noda veivakalotutaki e tarava ena vakayacori tale tiko ga na macawa oqo, ena tekivu tiko na wasewase mai Tamavua, ena vakayacori tiko na yakavi ni Tusiti ena loma ni macawa oqo. Ia na noda veivakalotutaki e tarava. Niu cavuta oya, au vakavinavinakataka tale ga na veivakalotutaki sa mai vakayacori rawa tiko vei keda. Oya na macawa sa oti oqo, vakayacori tiko mai na vanua ni veivakavaletaki mai Vatuwaqa. Sa da vakavinavinakataka tiko ga kina na Kalou ena veika e vakayacora tiko. Masulaka tiko, oya na noda veiqaravi ena vuku ni veivakalotutaki e tarava sa koto oqo, oya ena matada. Nanumi rau tale tiko ga na noda veiliutaki, na italatala qase, na radini talatala qase, ena noda tikina vu ni nomu masu, masulaki rau tiko ena vuku ni veiqaravi e rau gole tiko kina ena mataka vinaka edai. Noda soli levu tale ga vakaisoqosoqo lotu. Praise the Lord. Sa vakananuma rawa tale tiko ga vei keda na mataka nikua, ena ikarua tiko beka ga ni Siga Tabu ni vula o Noveba. Sa kerei meda na vakavakarau tiko kina, masulaka tale tiko ga. Au kila na takete sa soli oti tiko vei keda na lewe ni wasewase. Ia na veika meda na yacova na noda soli levu, otioti noda soli levu vakayabaki. Oya na vula o Noveba oqo, sa kerei meda na masulaka vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Ya beka ga e vica na ka meu tokaruataka tiko vei keda, na kena vo tale sa koto ga qori na ilavelave e veisoliyaki tiko ena mataka edaidai. Kalou vinaka na noda Kalou. Kalou yalodina. Hallelujah. Praise the Lord. Eda tu ga nikua baleta ga na loloma levu ni Kalou. Vei ga na vanua dabe kina, vakarau meda na rogoca na vosa ni Kalou na mataka nikua. Da taura mada ga e dua na gauna, da vakacerecerea na Kalou levu oqo. Hallelujah. Vakacerecerei koya. Kevaka e dua e dodonu me mai vakacerecerei, na Kalou duadua ga. Au kila ni da lako tiko mai na yalo e nanamaki. Vakarautaka na yalomu. Ena tucake tiko mai na italatala qase wati tiko na mataka nikua, era na mai wasea tiko vei keda na vosa ni Kalou. Au sega ni kila na cava na draki ni bula o kauta tiko mai. Ia dua ga na ka au vakabauta, na Kalou e tiko na mataka nikua me na dau vosa vei iko kei au, me vakataudeitaka tiko na nodaru bula ni vakabauta na Kalou. Vei ga na vanua dabe kina, tacake na yalomu. Ni da taura mada ga e dua na gauna, da vakacacabo tiko vua na Kalou ena mataka edai. Kalou vinaka, Kalou cecere, Kalou ko ni sega ni bau veisau, Jiova, Jiova Jaire, veivakurabuitaki, Kalou ko ni sega ni vakayalayala. dodonu me rokovi, me rokovi, me dokai, me dokai na lagilagi, na cecere, me domoni. Sa cecere, sa cecere na yacamuni. Me rokovi ka dokai na veika vuqa kece na yavusa. Sega e dua vakaikemuni. Sa cecere, sa cecere na yacamuni. Me rokovi ka dokai na veika vuqa kece na yavusa. Sega e dua vakaikemuni. Aleluya, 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 aleluya. Sega tale ni dua e dodonu me rokovi, me vakataka na noda Kalou. O, rokovi koya Kalivari. Vakavinavinakataki koya Kalivari. Vakacerecerei koya Kalivari. Sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei na nodaru Kalou na mataka nikua. Kalou e tu vua na lewa kei na kaukauwa kece ga. Kalou e rawa ni sotava na nodaru leqa ena mataka vinaka edaidai. Aleluya. Aleluya. Soqosoqo lotu, kevaka e dua e dodonu me rokovi, dua e dodonu me dokai, na Kalou duadua ga ena mataka vinaka edaidai. Aleluya. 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 Me vakaverevereni. Na yaca i Jisu. Mai rokova. Ka dokai. Me laveti. Me laveti. Io na yaca. Na yaca talei. Mai cuva. Mai cuva masuta. Ni sa vakavereverei. Me vakavereverei. Aleluya. Na yaca i Jisu. Mai rokova. Ka dokai. Me laveti. Aleluya. Na yaca talei. Mai cuva masuta. Ni sa Kalou. Aleluya. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Sa vakarautaka. Jiova Nisi. Aleluya. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Vakarautaka. Sa vakarautaka. Apenisa. Apenisa. Aleluya. Apenisa na E laveti. Laveti koya. Aleluya. Aleluya. Turaga, vakarau me keimami na dabe edaidai. Marau na yaloi keimami ni rawa ni keimami tiko nomuni vale. Me kerea ni keimami taura dua na gauna me keimami sota na yaloi keimami vata kei kemuni na Kalou. Kemuni ni rawa ni siro sobu mai mo ni mai vakacegui na yaloi keimami. Keimami marau Turaga ni se bera ni lako nomuni vosa ko ni sa tara na yaloi keimami edaidai. Ko ni sa tara na yalava ni bula me rawa ni vukei keimami edaidai me lutu nomuni vosa ki na qele malumu sara ni mata ni yaloi keimami. Keimami dabe tu qo na luvemuni na Kalou. Turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Duidui na talanoa ni bula keimami dui kauta mai na mataka ni siga edaidai. Ia keimami sa vakarautaka tu Turaga na qele ni yaloi keimami me keimami ciqociqo mai vei kemuni. Mo ni vosa sara vei keimami edaidai na Kalou. Ena gusumuni nomuni tamata Turaga me na lako nomuni vosa. Ni vukei keimami me tadola na daligai keimami vakayalo. Me rawa ni keimami ciqoma nomuni vosa, me keimami rogoca ka ciqoma. Me lutu nomuni vosa ki na qele malumu sara ni mata ni yaloi keimami. Me keimami na lesu i ke Turaga, keimami na lako ena reki na marau ni keimami kila ni keimami sa vakaivotavota vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Yalo Tabu tiko vata kei keimami. Ni vosa, vunitaka nomuni tamata, mo ni laurai na Kalou. Me galu mo ni vosa. Rokovi, laveti na yacamuni, keimami masu, sega sara na yaca tani. Ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu neimami sorodonu ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vakavinavinakataka na italatala qase kei na radini na nodra veivakabauti rawa niu digitaki meu lesi, meu vunau vei keda ena mataka nikua. ena dua na ulutaga e baleti keda sara ga na mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Vaka toka vaqo na ulutaga ni vunau mo na vakatovolei ni vakabauta. Au vakabauta ni sa dau vuqa na ulutaga vaqo sa dau rogo wasoma vei keda. Ia au na vakabauta ena mataka nikua ni na rawa ni na wasea tale me da rawa ni vukei kina ena mataka nikua. Praise the Lord. Eda tiko ena mataka ni siga edaidai, eda tiko vakatamata vakabauta. Praise the Lord. Duidui na tagede ni vakabauta sa tiko qori. Koya tiko qo, tiko vei keda. Ia, na tagede ni vakabauta ya e gadrevi me laveti cake. Praise the Lord. Me kakua tiko ga ni tiko ga ena ivakatagedegede qori. Hallelujah. E gadrevi meda na tubu, me matua, me vakarokorokotaki kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ya na ulutaga na vakatovolei ni vakabauta. Lesoni tiko ga mai na Jemesa. Jemesa na wase 1, 1 ki na 12. Eda na sega ni wilika taucoko. Au na wilika ga vei keda na tikina ga e 1 kei na tikina ga e 2. A lako i vale qai lai vakawilika sara na vo ni veitikina tiko ya mai na 1 ki na 12. E vaka toka vaqo na kena rorogo. Ko i au ko Jemesa na italatala ni Kalou, kei na Turaga ko Jisu Karisito sa loloma yani vei ira na yavusa e 12 era sa dui veiseyaki. Tikina e 2, oi kemudou na wekaqu, dou nanuma me ka ni reki sara ni dou sa lutu ki na ka e vuqa sa dau veivakatovolei. Praise the Lord. Kena ibalebale e sega ni dua. E? E vuqa. Vuki sara vei koya e dabe tiko qori, sa mo tukuna o koya, e vuqa. E kakua ni o sa marautaka tiko qori, oti sega mo nanuma sa koya ga ya. Sega, na qai veitarataravi mai. Aleluya. E vakatovolei tiko kina na vakabauta qori, kei na vakabauta tiko qo. O keda, e se bera ni oti vei keda na Kalou. We are still in the process. Me refine-taki keda tiko. Aleluya. So vei keda na mataka nikua e lako curuma tiko e dua na draki ni bula e veivakatovolei. E? O mai lotu. So vei keda sega. Se maleka tiko na bula qo, se bera tiko ni vakatovolei. Sa oti beka mai e dua, sa mai relax tiko vale qo. Mataka beka ena qai basika tale mai e dua. E duidui tu na draki e vakatara na Kalou meda dui lako curuma. Ya na bula, ya na vuna e kamikamica kina na qaravi Kalou. Se vei? E sega ni kamikamica na qaravi Kalou ni dua e bless-taki au dua na dua na dola. Warai, warai, warai. Warai ni kamikamica qori. So vei keda, totoka na qaravi Kalou, e cava, sega ni dua e bless-taki au. Sega, e sega ni blessing qori. Na blessing ni o lako curuma na veika dredre. Tukuna vaqo o Paula, me keirau veitokani kei na ka rarawa kei koya. Ya sa qai blessing. Emeni. Aleluya. Na ivola oqo e vola o Jemesa. O Jemesa oqo na taci Jisu. Rawa ni wilika na Marika na wase 3 tikina e 6, Marika na wase 6 tikina e 3. E vaqo na kena rorogo. Sa sega li ni matai ko koya oqo, a luve i Meri, kei na tacina ko Jemesa? Taci Jisu. Kevaka wilika. Vakatavuli tiko na valenisoro. Era qai vaka era kurabui ni ra rogoca na matua na vakatavuvuli. Sa ra qai veivakarerei, ei, o koya oqo beka na luve i Meri, na taci Jemesa, taci Jisu. E volai donumaka tiko na 45 AD ki na 50 AD. Na gauna e volai kina na ivola oqo nei Jemesa. Na inaki ni kena volai, e volai vei ira na yavusa e 12 era veiseyaki. Oqo e dua na gauna e lako curuma tiko na isoqosoqo lotu. Gauna dredre, drakidrakita, E a vala. Veivakararawataki era lako curuma. Na veivakararawataki oqo, turaga kei na marama, e dua na ivakatagedegede me rawa ni yaco kina vei ira oqo me ra biu vanua, me ra drotaka na vakarerevaki ni veivakacacani kei na veivakatovolei era lako curuma. Era qai dui se kei na veivanua eso, vaka mai Pontonio kei na veiyasai Esia taucoko. Era dui se kina o ira na Jiu era lotu vaKarisito. Sega ni gauna rawarawa era lako curuma. Gauna dredre. Ka vakavuna kina me ra biu vanua, me ra lako yani, me ra lai vaqara bula, me ra vaqarea na vakacegu mai na veika rarawa dredre era lako curuma. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na draki ni bula oqo e sega ni ka rawarawa. Da raica na iVola Tabu na nona vakaviriki o Sitiveni ena vatu. Donumaka sara tiko ga na gauna vaka oya. Na veivakacacani, veivakararawataki, na veivakamatei e yaco vei ira. Vakavuna kina me ra biu vanua, me ra dro yani, me ra lai vaqara bula. Qai vola tiko o Jemesa na ivola oqo, vola tiko vei ira na Jiu lotu vaKarisito. Niu vakawilika tiko na lesoni oqo, e lako tiko noqu vakanananu, noqu vakasamataka tiko na dredre era lako curuma. Vei keda da kauta mai na noda vuravura na siga edaidai, e sega soti sara tiko ni vakaoqo na veika dredre era lako curuma ena gauna ya, me yaco na veivakamatei. Me rawa ni yaco kina vei ira me ra biuta na nodra vanua, me ra dro, me ra vaqara bula. Au tovolea meu biuti au tiko ena gauna e volavola tiko kina o Jemesa oqo. Au kauta vakavoleka mai vei au ena gauna ni vuaviri. Loma ni 16 na yabaki da lako curuma. Ni sa vakatabui vei keda na so na veivakatabui a yaco vei keda ena lotu, ena kena noda masu. Sa lai tabu meda masu vei Jisu. Vaka me sa generalize-taki tiko ga na masu. So na restrictions vaya a yaco. E sega sara ni tautauvata kei na ka e lako curuma tiko o ira na lotu vaKarisito, na Jiu ena gauna oqo. Koya keda lako curuma tiko ena gauna ni 16 na yabaki, e simidi lailai sara. Ia meda veiduitaka vata kei na gauna oqo, koya e lako curuma tiko o ira na Jiu ena gauna oqo, sa dua tani tale vata kei na keda. Me ra lai yaco sara mai Sitiveni me vakaviriki ena vatu me mate. That was another level. Mo qai vola tiko oqo o Jemesa, ena vola oqo i Jemesa, me qai tukuna tiko o koya me ka ni reki na mate, vakaviriki ena vatu, mo dou qai reki. Au saga meu biuti au tiko ena iyaloyalo ni bula ya. E rawa vakacava vei au meu ciqoma me dua me tukuna tiko vei au, marau, reki, ni o lako curuma tiko na vakaviriki ena vatu. Au sega ni rawa ni ciqoma rawa. Ia dua ga na ka e vakavulica vei au niu wilika tiko oqo, na dina ni vosa ni Kalou ena ivalavala ni bula meda bulataka na tamata vakabauta ena siga edaidai. Ya sara ga na ka e vinakata na Kalou. This is not a gift, it is a fruit of the Spirit. Oqo e dua na character ni bula e vinakata na Kalou vei keda meda vuataka mai. Meda rawa ni rekitaka tiko na Kalou ena draki ni bula dredre cava ga eda lako curuma. Turaga kei na marama, au sega ni kila na mataka nikua na tagede ni nomu bula ni vakabauta na Kalou. Au sega ni kila na italanoa ni bula o lako curuma tiko edaidai. Dua ga na ka au vakadeitaka e yaloqu, ni ka e vakarautaka na Kalou me noda na isoqosoqo lotu eda dabe tiko ena mataka nikua e Kalivari. Meda vulica, meda masuta na Kalou, me kerea vua na Kalou, Turaga, ni vakasulumi au ena vua ni Yalo Tabu oqo, mo rawa ni o tiko vei au na yalo ni reki. Se vakacava na ka au dredre au lako curuma, au sotava, me tiko e lomaqu na tikina e 2 na wase e 1, me ka ni reki sara ni dou sa lutu ki na ka ni veivakatovolei e vuqa ena lako mai. Da raica na wase ni Vola Tabu oqo, na wase e 1 ki na wase 5. Na veika dredre era sotava o ira oqo. Ena wase e 1, na tikina e 2 ki na tikina e 4, na veika dredre era sotakaya tiko o ira. Na veivakadredre, na veivakararawataki, na veivakamatei. E vuqa, e vuqa na veika dredre era lako curuma. Era vakatotogani mai vei ira na tamata vutuniyau. O ira na lotu, era vutuniyau, era vakaiyau, era rawa ka. Era qai solia tiko na dredre, vaka mera vu ni veivakararawataki tiko vei ira na lotu Jiu. Era sega ni rawa ka vinaka, era sega ni ra vakaiyau beka. E tiko ke, tiko mai na wase e 5, 1 ki na 6. Na ka era lako curuma na isoqosoqo lotu, lotu vaKarisito, era Jiu. Na ka era lako curuma tiko, era sotava tiko ena gauna ni lotu. Vei ira na tamata lotu vutuniyau, era sotava na dredre. Era veivakatotoganitaki ira tiko na tamata lotu vaKarisito ena gauna oya. Dua tale era sotava o ira, da wilika na wase e 1 kei na tikina e 22 kei na 27, na wase e 2, 14 kei na 26. O ira era sa mai lotu, era lotu tu, era lotu tu vakarairai, e. Coba tu ga na kena isulu, kena vosa, na kena liga, na kena praise, na kena sau. All for show, but not genuine. Era sotava tu ena loma ni soqosoqo lotu. Aleluya. E? Ya na ka era lako curuma. Era lotu tiko, ia ka ni vakarairai wale tu ga, e? Praise the Lord. Lako tiko na cell, lako tiko na, e? Life group, na ka taucoko vaya, ka ni vakarairai wale tu ga. Ia, e yaco tiko mai na isoqosoqo lotu ena gauna oya, volavola tiko kina o Jemesa. Ia, e so na ka e yaco tiko ena draki ni bula ena gauna oya. Dua tale oqo. Na veivakaduiduitaki. Ka sa vakavotukanataki ena ni sa yali na bula ni loloma. Basika na veivakaduiduitaki. E? Veivakaduiduitaki. Trust-taki na tamata. Qo so na ka e yaco tiko. Sa lai basika na yalo ca, bitterness. Yalo ca sa vakavotukanataki ena vosa e cavuti. Qo na background ni wase e 1 kei na wase e 5 ni Jemesa. Basika kina bitterness, e? Kila na bitterness na yalo ca. E? Dua na mavoa sa davo koto toka ga i kea. Mavoa makawa. E? Unresolved issues, e vuli toka ga i loma. Qai dau basika ga mai ni o sa rogoca na vosa e cavuti. Oi, na mavoa makawa beka. Baleta na cava? Na valavala ni vosa sa cavuti mai. Ia na cava? Na mavoa ya e davo tu ga i loma. Bitterness. Vakabauta e sega vei keda na bitterness, e? Kena iwatiwati tu na qo, na yalo ca sa vakavotukanataki ena ivalavala ni yalodra. The bitterness of attitude. Sa tiko na bitterness of speech. Sa qai dua tale qo the bitterness of attitude. Ko na mavoa ga ya. Davo toka ga e loma ya. Qai lai vakavotukana tiko ga. Ni sa basika mai na ivalavala ni yaloda. Na wase 3 kei na wase 4. Qo e so na ka e yaco tu ena loma ni soqosoqo lotu. Ka cereka tiko o Jemesa ena wase ni vola oqo, na Jemesa na wase 1 kei na Jemesa na wase 5. Koya kau gadreva meu vakaulutaga kina, taka na ivunau ena mataka nikua, na vakatovolei ni noda vakabauta. Mataka nikua, turaga kei na marama, e noda mataka na isoqosoqo lotu. Meda rawa ni laveti kina noda bula vakayalo. Au sega tiko nikua meu ducia e dua na bula. Au veiwasei tiko na mataka nikua meda veilaveti. Au na saga meu laveta cake kemuni, mo ni laveti cake nomudou ivakatagedegede ni bula vakayalo. Saga tale ga na bogi nikua, na mataka nikua, nomuni veilaveti qori, mo laveti tale tiko ga noqu bula ni vakabauta na Kalou. Meda dui veivakaleveti. Baleta na Kalou e gadrevi keda meda tiko e dua na ivakatagedegede ni bula ni vakabauta. Haleluya. Meda raica mada na veidina eso e biuta koto ko Jemesa me rawa ni da vulica ka vukei keda ena gauna eda sotava kina na veidraki ni bula dredre eso. Na kena imatai, turaga kei na marama, na ivalavala ni yaloda ena gauna ni veivakatovolei. Aleluya. Na gauna e vakatara kina na Kalou me rawa ni vakatovolei na faith tiko qori vei iko. O keda na tubu ga ni sa vakatovolei na noda vakabauta. Praise the Lord. Na Kalou e sega ni vinakata tiko mo tu ga ena level naba dua. Koya vinakata o koya mo la toso cake mai level naba rua, level 3, level 4, level 5, level 6. So vei keda sa yabaki 5 na qaravi Kalou se level 1 tiko ga. Vola sara mo tukuna, Laviliga, kevaka au se level 1 tiko ga. Aleluya. Na Kalou na level tiko qori kina vei iko, o tiko kina qo nikua, na Kalou e vinakata me laveti tale kina dua tale level. Aleluya. Kena ibalebale ni da suka kece i ke ena mataka ni siga edaidai, keda sa na tubu kece. Whatever level you are in right now, when you walk out this door, you will jump up to the next level. Vakaemeni mada. Aleluya. Aleluya. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Na wase, na tikina e 2: Oi kemudou na wekaqu, dou nanuma me ka ni reki sara ni dou sa lutu ki na ka e vuqa sa dau veivakatovolei. Qai tukuna tiko na vosa ni Kalou na yaloda. Ka bibi ya. Na yalomu, na yaloqu. Na attitude, na draki ni bula e gadreva, ko tukuna tiko vaqo o koya, tukuna o koya me ka ni reki. Sega tale ni dua na ka. Sega ni tukuna tiko o koya. Sega ni tukuna o koya na happy. Me ka ni marau. Baleta na marau e vakatau vua na dua na ka e tiko mai tuba. E influence taka na nomu marau. Na joy e sega, e tovure mai loma. E vu mai loma. Ena kena duidui. Baleta ko qo, kevaka e draki vinaka tiko i tuba se draki ca, e joy tiko e loma qo. Kevaka e draki ca i tuba, i loma qo e joy. Baleta na joy e sega ni determine taka na ka e lako mai tuba. Baleta qo na vua ni Yalo Tabu e vure mai loma. Qai tukuna o koya me ka ni reki sara ni dou sa lutu ki na veika ni veivakatovolei e vuqa. Na Veiyalayalati Makawa, Na vosa vakaIperiu, na vosa oqo na joy, e lako mai na vosa oqo na shema. To be bright or to shine. E? Me rarama. Vosa vakaIperiu. Na vosa vaKiriki. Talatala Jo na rawa ni vukei au na vosa vaKiriki. E? Na vosa vaKiriki. Na chara, cheerful, or calm. Kena ibalebale e rua ya. To be bright, na Iperiu, qai tukuna na Kiriki, to shine. To be calm, Kiriki. Kena ibalebale ni o sa lako curuma na ka ni veivakatovolei e vuqa, me caudre mai, shine. Ni sa shine mai, qai calm. Vuki vei koya tiko qori, yasamu, tukuna vei koya, kua ni dau vosavosa na gauna ni veivakatovolei. Kua ni dau complain ni o lako curuma na veika dredre, ni vakatovolei tiko na vakabauta. Na ka e vinakata na Kalou mo bright and shine mai. Ni o calm. That's the attitude. Ya na ka e tukuna o koya. Joy when you fall into. Me ka ni reki. Ni dou sa lutu ena ka ni veivakatovolei, me ka ni reki. Na cava na kena ibalebale? Me caudre mai, qai o relax tiko. Calm. Stay calm. Go through the process. Na process qori, remain calm. Remain cool. Lautono mai. Viritaki liu, viritaki muri, viritaki cake. Cacawiriwiri. Calm, calm. Relax, relax. Relax, relax. Vakamalua tiko, vakamalua tiko. Kila tiko na Kalou e ka cakava tiko, vakamalua, relax tiko. Kua ni totolo na complain. Kua ni totolo na vosavosa. Kua ni viviritaka na tavelu. Relax, relax, relax tiko. Eba, na Kalou e kila tiko. Nanuma tiko. Na Kalou e vakatara tiko ya. E sega ni vakatara tiko o Jolame, se o Mereani, se o Paula, se o Avenai, se o cei tale. Sega. Na Kalou. He is in control. O koya e biu tiko i kea. Relax. Levu ga ni mate ni meke ko na meketaka toka kea. Nomu sa viritaki iko toka na Kalou i kea. Cool tu ga. Na reki oqo veiwekani na isolisoli ni Yalo Tabu ni Kalou vei keda. It is a gift. Vua ni Yalo Tabu. Ni cavuta o Jemesa na vosa oqo, dou nanuma me ka ni reki sara. E kila tiko o koya na ka e cavuta tiko. E vola o koya me ka ni reki. Na cava na vuna e vola kina o koya na ka ni reki? Vei keda na vakasama vakatamata rau veicalati. E rawa cava vei au meu rekitaka tiko na ka dredre oqo? Ia ni penitaka o koya, ni biuta na Yalo Tabu i lomana, vola na ivola oqo. Ya na vuna e tiko kina na iVola Tabu, ka ni reki. To shine. At the back of his mind, e kila tiko o koya ni vola na Iperiu. Tukuna o koya, iko ni sa lako curuma me caudre mai nomu bula, e vinakati tiko me basika mai na ka talei, na ka koula. Na Kalou e vakatara tiko na ka e lako qori vei iko, e vinakata o koya to come to get the best out of you. Ya na motive ga ni Kalou, na ka e vinakata na Kalou, mo yaco mo bilo talei. E sega ni vakaveitalia na ka e cakava tiko na Kalou. Au noqu masu vei keda soqosoqo lotu, meda vulica, Turaga, ni vukei au meu rawa ni ciqoma tiko na ka kece oqo. Gaunisala nomuni veivakatavulici, gone ciqoma. Kei na ikarua, na inaki ni veivakatovolei. Na cava na inaki ni nona vakatovolei keda na Kalou? Eda kila vei na kena imatai ya, vakatovolei keda na Kalou me rawa ni basika mai na ka e vinakata, e? Meda marau, to be cheerful and remain calm, to be bright. Na gauna da lako curuma kina na ka oqo, vinakata na Kalou na ka talei, meda kaula, me taliva mai na vakabauta oqori. Tukuna na tikina e 3 kei na tikina e 4: Ni dou sa kila, sa vakatubura na dauvosota na vakatovolei ni nomudou vakabauta. Na Kalou e vakatovolei tiko na noda vakabauta meda rawa ni dua na level tale i cake. Praise the Lord. Meda rawa ni yaco meda tamata matua sara. Noda vakabauta me kaukauwa. Me kakua na vakabauta koya mate ga na vakamacalataka, e vakavosa. E gadrevi sara kina na vakabauta koya matua. Ko na vakabauta rawa ni yavalata na veiulunivanua. Ia me tini vinaka na cakacaka ni dauvosota, mo dou vinaka taucoko sara, me kakua na ka e yali. Tukuna o koya me tini vinaka na cakacaka ni dauvosota. Baleta na dauvosota ena vakatubura na vakabauta. Me rawa ni tubu nomu vakabauta, me rawa ni vinaka, ena vakatara na Kalou eso na ka mo lako curuma me rawa ni basika mai kina na matua ni bula ni veiqaravi vata kei na Kalou. Matai ni vakasama, tukuna o koya, e vakatara na Kalou me vakatovolei na noda vakabauta, me rawa ni basika mai kina na matua ni bula ni vakabauta. Matai ni Pita na wase 1, 5 ki na 9. Au kerei iratou na media kevaka ratou rawa ni biuta cake na tiki ni Vola Tabu. Matai ni Pita na wase 1, 5 ki na tikina e 9. Vaqo na kena rogo: Oi kemudou sa maroroi ena kaukauwa ni Kalou, ena vuku ni vakabauta ki na bula sa vakarau tu me vakarairaitaki ena gauna mai muri. Ia na ka oqo dou sa reki vakalevu kina. Ia ena gauna lekaleka oqo, ke sa yaga, dou sa vakararawataki ena dauvere vuqa. Ka me kune kina na nomudou vakabauta ni sa vakatovolei, me talei vakalevu sara ka talei vakalailai na koula sa caca rawa. Reki sara tikina e 10. Ia sa kila ko koya, sorry, tikina e 9. Ia ni dou sa rawata me kena itinitini ni nomudou vakabauta, io na bula ni yalomudou. Praise the Lord. Na vakatovolei ni vakabauta e vakatara na Kalou me vakatovolei kina noda vakabauta me rawa ni vakaukauwataki kina noda bula ni qaravi Kalou. Kena ikarua, na vakatovolei ni vakabauta e vakatubura na dauvosota. Patience. Na vakatovolei ni vakabauta e rawa ni basika kina na tubu ni noda na bula ni dauvosota. Hallelujah. Na patience, turaga kei na marama, the ability to accept delay, trouble or suffering without becoming angry or upset. Na vakatovolei ni vakabauta e vakatubura vei keda, turaga kei na marama, na bula ni dauvosota. Qo e dua na yalava ni bula tale ga vei keda na tamata lotu, dou sega ni tiko vei keda na bula ni vosota vakadede. Io, na vosota vakadede e basika tale ga mai kina na bula ni vakabauta na Kalou. Patience. Na nomu rawa ni ciqoma na veika dredre o ciqoma tiko, ni sa vakatara na Kalou me biu tiko mo, me testaki nomu vakabauta, o na lako curuma na veika dredre, na veika ni veivakatovolei eso na basika mai. Qai tukuna tiko vaqo, patience, ya na nomu rawa ni ciqoma na veika dredre Se o ciqoma mada ga na bera. Sa delay tiko mai na ka qo. Vakadua, delay vakadua, vakarua, bera tiko mai vakadua, vakarua, vakatolu. Kila vei keda ni dau bera vaqo da feel impatient, e? Vakabibi ni da vura lako tiko dua na vanua me da lako vakavuvale. Oti sa ratou qai bera tiko mai, sa keda na turaga da lako ga ni da sili ga sutu mai wawa tu yani. Ratou qai bera toka ratou na sista. Na uku, ratou na gone yalewa, ratou na uluvemu gone yalewa, e? Ratou se curu vaqo. Sa coma mai dua na vinivo, qai sa lesu tale. Lai veisau tale mai na vinivo, baci lesu tale mai. O iko na turaga sa qai vaka impatient tiko. Hey, hey, time go, go, go. E? Patience. Na gauna vaya na patience, turaga, is the ability, e? To accept delay, trouble or suffering without becoming angry or upset. A dua na ka dredre, a vica na ce. Mo rawa ni qai vosataka, io mo kakua ni cudru. Taro tale na mo kua ni cudru se mo kakua ni cavuta dua na vosa, de lakolako keitou tini cata na lako qo. Patience, patience, patience. E, vukei keda na Kalou. Aleluya. Na vosa vaKiriki na patience. Tiko ga na kena vakamacala. Endurance, e? The ability to do or cope with something painful or difficult for a long time before it wears out. Kena ibalebale, na ka e vinakati tiko me tiko vei iko na yalo ni vosota. Na vosota oqo mo rawa ni o vosota toka, kakua ni dolava na gusumu, kakua ni o complain. Kena ikatolu, na vakatovolei ni vakabauta e kauta mai na matua ni bula. Na vakatovolei nomu vakabauta e kauta mai na bula e matua. E vakamatuataki iko tiko. E? Tukuna vei keda na vosa ni Kalou ya. E? Perseverance must finish its work so that you may be mature. Mo rawa ni vakamatuataki kina. O keda tiko oqo turaga kei na marama, sega ni vinakata meda sa tu ga na vata level ni yalowai. Vosota ke o cavuta vata, baleta na ka e vinaka tiko meda matua. Yalomatua, e? Na veibasai ga ni yalomatua na yalowai. E? Vosota, au sega ni cavuta na yalowai me yaga na duidui tiko ya. E gadrevi keda na matua. Praise the Lord. Lulu vei koya dabe tiko e yasamu, tukuna, daru matua. Lulu vei koya, daru matua. Hallelujah. Vinakati na matua. Na yalowai na basika kina na complain, dua ga na ka lailai complain, dua ga na ka lailai vakabesebese. E? Na yalowai oti ga na dua na ka. Lai cell, sa yago se kau mada. Life group, sa yago se kau mada. Na matua, cell, io. Ya na ka vinakata na Kalou, me matua. Hallelujah. Daru matua. So vei kemuni na oti na vanua oqo sa na via sevaki au. Vinakati na quality ni bula. Kena ikatolu, e gadrevi na vuku ena gauna ni veivakatovolei. Qai tukuna tiko vaqo o Jemesa, dou kerea na vuku. Koya sega vei koya na vuku, kerea mai vei au. Gadrevi kina na vuku. Na vuku oqo turaga kei na marama, e sega ni vuku ni o gadreva mo lai pasitaka dua na veitarogi se mo lai Dux QVS se mo Dux Kasesa. E sega ni tiko ke mo kerea kina na vuku. Oqo na vuku e gadrevi tiko ke, na vuku me rawa ni tiko vei iko na yalomatua. Mo masulaka, mo solia vei iko na Kalou na yalomatua. That wisdom. Mo rawa ni o vakatulewataka vakavinaka na ka mo cakava ena gauna o lako curuma tiko kina na veivakatovolei ni bula. Ya na ka tukuna tiko na Kalou, kevaka e yali vei iko na vuku, kerea mai vei au mo rawa ni solia vei iko, mo rawa ni vakatulewataka vakavinaka na draki ni bula dredre o lako curuma tiko ni vakatovolei tiko nomu vakabauta. Ya na ka eda kerea vua na Kalou, Lord, give me the wisdom. Solia vei au na vuku, dua na situation o lako curuma tiko oqo, Turaga. Au sa gadreva sara ga na vuku mai vei kemuni. Mo rawa niu vakatulewataka kina vinaka na cava mo cakava, na yaloqu mo cakava, meu vakarautaka vakacava. Kerea vua na Kalou, tukuna o koya, au na qai solia vei iko na vuku kei na yalomatua mo rawa ni vakatulewataka vakavinaka na draki ni bula o lako curuma tiko kina oqori. Ya na ka tukuna tiko o Jemesa. Kerea mai vei au, au na qai solia vei iko. Nodaru masu ena mataka nikua me daru kerea na Kalou, Turaga, ni vakasolia mai au na vuku kei na yalomatua ena draki ni bula ko ni vakatara mo lako curuma tiko nikua, na mataka nikua. Na Siga Tabu oqo, au sega ni kila na ka mo cakava, ni solia vei au na vuku, na yalomatua mo rawa ni vakatulewa vinaka, me rawa ni matua kina noqu bula ni vakabauti kemuni. Meu kakua ni sikalutu kina ivalavala ca, me rawa ni rai, o yali mai vei au na ka ni vinakata mo rawa ni taukena ni oti na veivakatovolei ni noqu vakabauta oqo. Kerea vua na Kalou. Tukuna o Jemesa, kevaka sa lailai na vuku vua e dua vei kemudou, me kerea vua na Kalou, o koya sa solia vakalevu ki vei ira kece ga na tamata, a sa sega na dauveivakadinadina, ka na solia ga vua. Tukuna o koya, na Kalou ena solia vei iko. Ni sa vakatara na Kalou mo lako curuma na dredre, na vakatovolei ni nomu vakabauta, ke o sega ni kila na ka mo cakava ena gauna ni veivakatovolei, kerea vua na Kalou. God will give to you the wisdom. Me rawa ni o vakarautaka kina na yalomu, mo rawa ni o vakatulewataka vakavinaka na ka mo cakava ena gauna o lako curuma tiko kina na dredre ni bula. Ena lailai kina na nomu complain, ena lailai kina na nomu vosavosa, ena lailai kina na nomu veiducia na bula ni kayaka. Iko sa na ciqoma ga na ka ga na basika vei iko. Shine and come. Baleta ni ko kila tiko iko, qo na inaki nona vakatara na Kalou mo lako curuma na draki ni bula dredre oqo. Kena iotioti, ni sa oti kece oqo na qai saumi. Sa kila tiko na testing e lako kece oqo e tiko na kena isau. When God puts you through a test, you will be rewarded. Ena tiko na kena isau. Vakarau tiko na macawa ni veitarogi vei ira na luveda. Na qai yabaki mai qo sa na qai laurai o cei e pasi, o cei sega. Era na taura na kena isau. O keda tale ga ni da sa vakatara na Kalou me da testaki na noda vakabauta. We go through a testing, we will be rewarded. Hallelujah. Tukuna vaqo na tikina 12. Blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life. Hallelujah. Ena yaco mai na gauna eda na qai vakaisala. Eda pasi kece. Rairai vinaka ni da qai lai tu ena serau ni Kalou i lomalagi. Da rairai vaqo, o, Sister Merani. Ai, totoka na nona karua o koya. Rairai vaqo ni Brother Nicky. Totoka na nona karua. Raici qase lotu, crown. Keda kece qo. Au diva me qai reflect mai na dua na video me qai laurai mai. Siga Tabu. Na date nikua, vunau tiko talatala Wate. Me qai vakaraitaka mai na dabe tu toka, keda kece qo da dabe kece tu kina. Eda vakaisala kece tu. Reward. Baleta cava? Ni o vakatara na Kalou me testaki na noda vakabauta. Kila na mataka nikua, turaga kei na marama, na Kalou e vakatara na ka o lako curuma tiko qori. Baleta me rawa ni vakamatuataka na nomu vakabauta. Keda kece. I am going through my own sets of trials. Ratou ni talatala tiko. Keda kece. Sega ni dua, sega ni dua, sega ni vakatovolei. Keda kece qo da vakatovolei tiko. Hold on. Na level ga qori. When you walk out this door, ena talave cake ena dua tale level. Vinakata na Kalou me level 2. Kevaka iko level 1 tiko qori, vinakata na Kalou mo lako cake level 2. Kevaka iko level 2 tiko, vinakata na Kalou mo level 3. Na Kalou e vinakati keda meda tubu, meda matua. Mo tinia vei keda. O ratou via mai Merika. O ratou a vinakata mo ratou volia e dua na ika, ika saulevu, na salmon fish. Na salmon fish qo e, ya na salmon fish. Me kau cake ena dua na yasai Merika, from the west coast to the east coast. Tiko kina na factory ni kena qaqi na salmon fish. O ratou qai vinakata na ikanakana ni ika ya me dua tu ga na standard. O ratou sa qai vakadikeva na gaunisala cava me rawa ni maroroi tiko ga na taste ni salmon fish. O ratou nanuma me vodo waqavuka tiko ga. Ratou vakadikeva o ratou na kena dau, kevaka vodo waqavuka, balavu ni kena vuka na ka taucoko. Ni na lai yaco me qai lai process taki na ika, sa na lutu sobu vakalailai na kena taste. Na sega ni vaka ga na quality ratou vinakata. Dua tale na option ratou nanuma o ratou me tawa ga na dua na container me va-ice taki vavinaka, cicivaki cake. O ratou vadigova kece na kena gaunisala taucoko, lai tini tiko ga, ena lutu sobu tiko ga na vatagedegede na kanakana ni salmon fish. Sa qai ratou nanuma e dua na kena gaunisala me rawa ni dua tu ga na tagede ni kena taste. Me ratou qai biuta vata kei na dua tale na ika na catfish. Na catfish o rau veimecaki vata kei na salmon fish. O rau veimecaki o rau. Na catfish kei na salmon fish. Ni rau sota ga na catfish, o koya na via kania na salmon fish. O rau sa qai biu vata ena dua na aquarium ka levu. Vodotaki vata ena dua na lori. Rau qai cicivaki cake. Ena lakolako ya, loma ni aquarium ya, rau veicumuri toka ga na catfish kei na salmon fish. Nodrau cakacaka tu ga na veicumuri. O salmon fish e vinakata me toboka na catfish me kania. Ia o salmon fish e vaqara bula. Na balavu ni nodratou cicivaka tiko from the west coast to the east coast, ya tale ga na balavu nodrau veicumuri toka loma ni aquarium levu ya. Na gauna sa lai yaco kina ina vanua ni factory, o ratou qai lai test-taka na salmon fish. O ratou qai raica ni vaka e exceed-taka na taste. Sa cecere tale na kamikamica kei na totoka ni kanakana ni salmon fish. O ratou sa qai vakadikeva, na cava na vuna? Ratou qai tukuna, na veigauna kece na catfish e vaqara tiko na salmon fish me kania, e buraka mai, vaka me solia tiko mai o koya na dua na wai ni yagona ko e gadrevi me rawa ni vakataucokotaka tiko na kanakana ni ika oqo. Ya na ka qai cakava tiko na salmon fish. Nona vaqara bula tiko, at the same time, sa vaka e buraka tiko mai o koya na wai ko e ka vuni toka i loma. O ratou qai lai test-taka vaqo, sa qai sivia tale na ikana vinaka ni salmon fish. Ni rau veicumuri toka na meca vata kei na salmon fish. Turaga kei na marama, so na gauna na Kalou e dau vakatara na dredre meda lako curuma. Se o koya e dau kemu meca me rawa ni test-taka tiko nomu bula. Sa rawa ni complain, sa rawa ni sivia na veivakatovolei, sa rawa ni sivia na dredre. E vakatara tiko na Kalou me basika mai na ka vinaka, na totoka nomu bula. Kakua ni complain ni dau yaco vei iko na dredre. Ciqoma. Because God wants the best from you. Tu cei vata kei au ena mataka nikua. Hallelujah. Na vanua ga tu cake tiko kina qori, lako mada ga na ligamu. Lako mada vei keda na sere ya. Se mani vakacava na ka au sotava. Hallelujah. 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 Se mani vakacava na veika au sotava oqo. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au. E lomani iko na Kalou. tuberi au. Haleluya. Haleluya. Au buli meu qarava tiko ga noqu Kalou. Se mani vacava. O, se mani vacava na ka au sotava. Haleluya. Haleluya. Sega. Ena sega ni taro noqu qaravi kemuni. E lomani au. Haleluya. O, e lomani au. E tuberi au. Haleluya. Noqu vu ni marau. O, au buli meu qarava tiko ga noqu Kalou. Se mani vacava. O, se mani vacava. Io Turaga, na veika au sotava oqo. Ena sega. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au. E lomani au. E tuberi au. Noqu vu ni qaqa. Noqu vu ni marau. Au buli meu qarava tiko ga noqu Kalou. Se mani vacava. Se mani vacava. Haleluya. Na veika au sotava oqo. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au buli meu qarava tiko ga noqu Kalou. Hallelujah. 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 And now that I am gone, I know what you're going through. I know what you're facing. Come to me, my children. Come to me, my children. For I have loved you, says the Lord of hosts. Hallelujah. Vakavinavinakataka mada ga na vosa ni Kalou. Hallelujah. Laveta tale vakadua na ligamu. Hallelujah. Sereka tale vei koya dua na vosa ni vakavinavinaka. Hallelujah. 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 Vakavinavinakataka na vosa ni Kalou. Sa nomu edaidai. Hallelujah. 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 O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Hallelujah. Hallelujah. Matata vei keda na vosa ni Kalou. Daru kalougata ni dau veivakaleleci na vosa ni Kalou ena kena gaunisala e taudonu. Ena veidraki ni bula eso e lako curuma, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, rogoca vakavinaka. Tukuna na noda dauvunau me ka ni reki vei iko. Na dredre qori me ka ni reki vei iko. Na ulunivanua qori me ka ni reki vei iko. Na tauvimate qori me ka ni reki vei iko. Se mani vakacava na veika e takoso na loma ni macawa oqo, Calvary Temple, rogoca qo. Me ka ni reki vei iko, baleta na cava? E vakatara na Kalou me yaco oqori vei iko. Kakua ni vakanadakuya. Kakua ni cuva vua na leqa qori. Kakua ni soro vua na tauvimate qori. Laiva na tauvimate, laiva na dredre, laiva na leqa, laiva na ulunivanua. Vakavulica na mata ni yalomu, Turaga, me ka ni reki, me marau tiko ga na cava? Na yaloqu. Tukuna o Tevita, na yaloqu, vakavinavinaka vei Jiova. Yaloqu, me reki ga vei kemuni. Yaloqu, me cecere ga na yacamuni Jiova. Lailai kece ga na leqa, cecere tiko ga na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Laga tale vua na talatala ni sere qo, sureti keda na Calvary Temple. Laveta na ligamu, na gusumu, vakavinavinakataka Turaga. Ke mani vakacava na veika kece oqo, sega ni veisautaka na noqu vakavinavinaka. Sega ni veisautaka na noqu rekitaki kemuni. Sega ni veisautaka na noqu laveti kemuni. Sega ni veisautaka na noqu cava? Noqu rokovi kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Oh, hallelujah. Laveta na ligamu vei koya, Calvary Temple. Oh, veika sota. Hallelujah. Hallelujah. Oh, noqu qaravi Jisu. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au vuli meu qarava iko ga noqu Kalou. Se mani vakacava. Se mani vakacava. Hallelujah. Thank you, Jesus. Blessed Lord, blessed Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Io, noqu qaravi Jisu. Io, e lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au vuli meu qarava iko ga. Kena iotioti, se mani vakacava. Se mani vakacava. Calvary Temple, laveta vei koya na domomu na vosa ni vakavinavinaka. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na Kalou. Oh, thank you, Lord. Noqu qaravi Jisu. Io, e lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au vuli meu qarava iko ga noqu Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sereka vei koya na nomu vosa ni vakavinavinaka. Oh, e cecere, e dokai. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu sara na neimami Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Na yalo i keimami sa vakarokoroko, sa vakavinavinaka, sa vakamolimoli vei kemuni. Na siga ni Turaga edaidai ni qai vakarautaka na nomuni vosa. Sa mai dabe na kena qele. Keimami sa masu edaidai na Kalou, ke mani vakacava na veika e lako curumi ena loma ni macawa oqo. O Kelrita, bela na yalo dei vei kemuni. Ena ka ni reki vei koya na dredre e sotavi edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na ulunivanua. Vinaka vakalevu na veiqakilo ena lako curumi. O na Kalou, keimami sa masu edaidai. Kemuni o Imanueli sa tiko vata kei keimami. Kemuni na dau vata kei na daunisame, na yalo i keimami sa vakarokoroko ka vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Na vosa oqo e veivakadodonutaki. Na vosa oqo e veivakavulici. Na vosa oqo e veivakatuberi vei kemudou. Sa cina kina vei keimami, sa rarama kina neimami gaunisala. Keimami kalougata na luvemuni Turaga ni veivakaleleci tiko vei keimami na nomuni vosa. Io, sa dina, sa rauti keimami ga na nomuni vosa. Baleta na Kalou ni takali lomalagi kei vuravura, na vosa oqo ena sega vakadua ni takali vakadua. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni edaidai. Me sobu na nomuni vakacegu me nodra ivotavota. Na vakacegu usivita na veika kece ga e kele rawa. Ko lako curuma na dredre, na Kalou sa nona na vakacegu. Ko lako curuma na tauvimate, sa nona na vakacegu. Vei koya e cabeta kina ulunivanua, sa nona na vakacegu. Aleluya. Calvary Temple, sereka tale na vosa ni vakavinavinaka. Aleluya, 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 aleluya. Cecere, cecere na yacamuni. Ikaraba sikiribia mandala mamasaya. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ni nomuni dau veivakananumi vei keimami. Sa veivakauqeti na nomuni vosa. Sa veituberi na nomuni vosa. Keimami sa suka kina na Kalou, sa suka ga ena vakavinavinaka. Sa na yalo i keimami sa ta cake na Kalou ga vei kemuni. Kemuni dau tabea cake na ulu i keimami. Me keimami dau vakavinavinakataka na Kalou na veika kece ni sa vakarautaka ena dela ni tepeli oqo Turaga, me keimami mai kana kina na yalo i keimami vei kemuni. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni. Macawa ni qaqa vei keimami na macawa oqo. Vei koya ena vuka na maliwa lala. Vei koya na lai cakacaka. Vei koya na tiko ga mai vale. Ira na luvei keimami na Kalou, era na lai vole yani Turaga. Sa neimami votavota na kalougata, na veimaroroi ena ligamuni Jiova. Kei na veivakavukui Turaga. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara na nomuni tamata. Gusumuni vei keimami, vakalougatataka na nona bula. Radini vei iratou na gone, vakalougatataka nodratou matavuvale. Me dau levu Turaga tu vei ira, me levu tale ga me dau wasea vei ira na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na Kalou vei ira na luvemuni era caba mai na nomuni vale. Ira na neimami vulagi tale ga, vinaka vakalevu ra mai sema vata kei keimami ena siga edaidai. Vakalougatataki vei ira tale ga na sema tale tiko ga mai na volamata. Vinaka vakalevu na Kalou, me drodro na kalougata, na vuevuane, qaqa na Kalou. Ena loma ni macawa oqo Turaga, me neimami vata na nomuni vakacegu kei na nomuni loloma. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou na yau oqo. Vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni. Dokai tiko ga na yacamuni. Laveti tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Calvary Temple, vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Kua ni guilecava, kuretaka na liga ni mawi, na imatau. Sa suka vei keda na noda lotu. Mo ni kalougata, qaqa, vakalougatataki kemuni na Turaga. Mo dau vosa.